Besak simi naithok bai ingya nini tomuk jamung bo naithok na nangana nini bekha hamya tei tomuk jamung hamya hangkai kono mane kare je nini besak asung naithokni nini je sak no nung bwskango sap khlaimani chai nini je bekha no sap khlaidi jodi no nung nini besak bisingni bekha no sap khlaimani hangke nung kebo bai kaham ke tongoi mangla haya kheba kebo nung bai kaham ke tongna musungjakla khoroksa borokni personality bini besak bai sime ungya bini tomok jamu tei bini wansungma kaham bai bo ungo nini je besak bisingni bekha tei nini wansungmani kaham hingke nini je sakani besak tei nini mukhang jotono kaham ungoi thangnai